Szum lasu, bujający wierzchołkami drzew, wiatr wijący na wyżynach górskich, kłos ptaka odbijający się echem od strzelistych skał, góry niknące w oddali, zimne skały mrożące swą groźną sylwetką. Wszystko piękne w swoim majestacie stworzenia. Zapach igieł niesiony przez podmuchy wiatru. Słyszę szyszki spadające na miękkie posłanie ściółki. Szmer wiatru na połoninach. Czuję się bliżej słońca, jego ciepłych promieni. Dalekie góry przyciągają mnie swoim majestatem. Chciałbym być chmurką wędrującą przez krajobraz ze spokojem i cierpliwością. Zieleń traw łagodzi moją duszę. Cisza i spokój. Plumkanie ryb poruszających taflę wody. Tylko ja i uważność. Może złapię rybę, by zjeść ją z rodziną na kolację. Szmer drzew odbija się od spokojnej wody. Łódka rytmicznie kołysze się na wodzie. Pochukuje jej drewniane poszycie. W oddali lecą ptaki w nieznanym kierunku. Deszcz skrapla spragnioną ziemię. Drzewo nasyca się wilgocią, napełniając się życiem. Znikąd wystrzeliwiają kwiaty, pełne soczystych barw. Mija upał, który przyniósł suszę i śmierć. Wszystko wraca do balansu, falami przynoszącego życia. Ptaki z góry obserwują świat, lecąc ku światłości, w nieznanym tylko sobie kierunku. Piękny, prosty, dostojny dom stoi na wzgórzu. Ścieżka prowadzi do źródła wody, tryskającej życiem. Mijam dywan z kwiatów, buzujących owadami. Czuć zapach soczystych owoców z sadu. Wszystko w porządku i harmonii. Słońce nasyca wszystko swoim ciepłem i światłem. Leniwie przepływają chmury. Spokojnie mija dzień. Cegły domu nasycają się ciepłem. Dom jest przyjemnie chłodny w środku, przynosząc ulgę od słońca. Lato w pełni. Zanurzam się w chłodnym jeziorze. Rybki skubią mi stopy. Szum wiatru porusza liście pięknych drzew. Fale szmerają wśród trzcin. Zieleń uspokaja. Błękit łączy mnie z niebem. Słońce ogrzewa mi twarz. Zaraz położę się na rozgrzanym piasku. Piasek mieni się złotem nagrzanym w słońcu. Jest miękki jak posłanie. Szemrze trawa. Kocham życie. Kocham być. Fale szepczą wśród trzcin. Jesteśmy razem. Wspólnie opiekujemy się ogrodem. Dzieci dokazują. Czasami przyniosą konewkę i podleją warzywa. Kot z psem się droczą. Uśmiecham się do żony z miłości do rodziny i naszego wspólnego życia. Dziękuję Bogu za ten dar. Słońce oświeca nas z góry. Ptak odlatuje do światła w tylko sobie znanym kierunku. Drzewa łagodnie nucą piosenkę. Zaraz położę się na trawie, by odpocząć. Niedługo wrócimy wszyscy do domu. Piękny jeleń zatrzymał się na polanie. Nasłuchuję odgłosów lasu. Czuję zapach grzybów,
Czuję zapach igieł i szyszek. Smakuję jagody, kwaśne, słodkie i soczyste. Przebieram palcami w krzaczkach. Stąpam po bogatej ściółce. Uważam, by nie nadepnąć mrówek, idących swoimi ścieżkami. Obrywam kawałek kory, zabiorę go do domu na pamiątkę. Pachnąca i klejąca żywica zatrzymała mi się na palcu. Wszyscy trzymamy się za ręce. Łączy nas miłość. Wkoło wszystko rozkwita swoim pięknem. Czuję, jak serce tętni mi w piersi. Miłość tętni w sercach ludzi wokół mnie. Jesteśmy rodziną, wspólnotą wśród gwiazd i kwiatów. Tworzymy doskonały wzór. Bóg patrzy na nas z góry z radością. Zanurzam się w życiu łąki. Podziwiam kwiaty w bogactwie kolorów, zapachów i kształtów. Słyszę bzyczenie pszczół, szukających i niosących życie. Urocza biedronka zleciała na ziemię. Trawa szeleści i pachnie soczyście.